Ibá RNC News. Aijja 31 tarík Disembor 2014 buidbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Barmar News, Nendarar elan. Kaba Kulazamar elan Rohingyare hókolla. Arkanot tabbir bazar gorom soler. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Bormar decór bútore Narendra hoiré ekkán newspaper asé, yíanor mazé leikké dé, Kyoktor cóoror fulicor zibá néki boro afsar asé, zibáre Rimongi hoó, íbaye ekkán hotá leikké dé, Kyoktor cóorottú zedún musolman néki asé, héçe bútottu 100 musolman dóribolla bóli tará ekkán program banaiyé. Ziín néki hoóde 2012 mazé Mogor gór ókkol zani fúniyóre furat dibolla bóli kucíc goijjíl, híinor babote uggúa program banaiyóre ekkán dorhásto Arkanor wozire azomor hañsé foóñsaiyé. Ziyottót híanor juab aibóu, híyottót dóradóri hoóde cúru goríyum. Ab 100 manúic híinor bútotti kessú manúic nizor dec sáriyoré dusrá decót giyói de asé. Ar kessú manúic ehón hoóde añárár átor mazé bon asé. Ar kessú manúic ehón foijjonto baki asé dóribolla. E hotágin 24 tarík Disembor 2014 mazé Bormar News Narendrattú elan goijjé. Kaba Kulazamar torfóttu ekkán hóbor elan goijjé dé, duniyair 192yán dece miliyóre ettefak ói e hotán elan goijjé dé, Bormar mazé ze Rohingya musolmannún asé, íin biyaggúnoré Bormar asóli bácinda bóli hoói mani loibolla Borma hókumotoré hóbor zanaiyé. Aró e hotá hoiyé dé, manúic íinoré decór asóli kaád zibá néki gulabi rongor asé, nenge zasi zai kepiya hoódde híba, í nenge óno, nenge pru óno, zibá asóli asé híba dibolla e hotáno zanaiyé. Aró e hotá hoiyé dé, manúic íinor taalimor ar sehétor héyal rakíbolla. Añárár uggúa báiye Arkanottú ekkán hóbor zanadde, Arkan hoóde yían otókkal foijjonto cánti nóoibóu, zetokkal foijjonto Arkanor bútore tabbí baki táke. Aró e hotá hoiyé dé, hoóde añára ói manúic ókkolóre hóbordar gorír, zará tabbégiri goré. Hé manúiccúnor tabbégiri goré tuáñra cúçi doó, ar cúçi nodoódde óile añára Borma ar Mok loiyóre honíkiyálloi mukabela nogoijjúm. Tabbé ziín néki asé, íinoré añára zeddúr fari eddúr mukabela goríyum. Aró e hotá hoódde, ze báiyainún tuáñra tabbégiri gorór, tuáñrár bibiyaindóre rari banaibólla, nizor fuaindóre yetim banaibólla kucíc ar nogoijjó, nizor maa bóinaindór ijjotor uore hámla ar nogoijjó.